En este ejemplo, vamos a determinar que la derivada de f de x es igual a seno x dividido por coseno x, usando la regla del cociente, que se da a continuación en rojo. Pero antes de hacer esto, debemos reconocer que seno x dividido por coseno x es igual a la tangente x. Entonces podríamos reescribir esta función como f de x es igual a la tangente x. Y sabemos que la derivada de la tangente x es igual a la secante al cuadrado x. Entonces, después de aplicar la regla del cociente para encontrar esta derivada, sabemos que la función derivada debe ser secante al cuadrado x. Pero esta es una buena práctica al aplicar la regla del cociente para encontrar una derivada. Entonces, para aplicar la regla del cociente, dejaremos que el numerador sea igual a f, y el denominador sea igual a g. Entonces la derivada de f dividida por g es igual a g por f'. Menos f veces g' dividido entre g al cuadrado. Entonces, para determinar f' de x, comencemos con el denominador. El denominador solo va a ser el denominador al cuadrado, o g al cuadrado, por lo que tendremos el coseno al cuadrado x en el denominador. Nuestro numerador será g veces f' menos f veces g'. O el denominador, coseno x veces la derivada del numerador. La derivada de seno x es coseno x menos f veces g' o el numerador. Veces la derivada del denominador. La derivada del coseno x es seno negativo x. Entonces, cuando simplificamos esto, el denominador se mantendrá igual y nuestro numerador será el coseno cuadrado x. Y aquí tendremos más seno cuadrado x. Observe que tuvimos menos seno x veces seno negativo x, que se convierte en más seno cuadrado x. Ese coseno al cuadrado x más seno al cuadrado x es igual a 1, entonces tenemos 1 al coseno al cuadrado x. Pero 1 sobre coseno al cuadrado x es igual a secante al cuadrado x. Entonces, esto verifica que tenemos la misma función derivada que esperamos si usamos la regla del cociente o si escribimos la función dada como f de x es igual a la tangente x.